Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kedamtang arni pen sitame ilitum jasemet pet West Karbi Anglong bordering area kedo ajahak atum dual voter ID kedo ajoine Meghalaya ta vote jokdun lapen Assam along ta vote jokdun. Halahai ajoine ilitum along ladak ke-ongdung, ilitum alongle kekon mate Meghalaya pen development nangkeklem halahai a-impact nelitum theklonglo. Lasi nelitum kedamtang arni pen sitame dual voter ID kedo aputhak ke government pen action en nang pu nelitum choningrilo batai batai. Sitame government pen nelitum aphan thang respond ave. Laso ajoine pining dak pini 27 arni Meghalaya kilik kedoji, assembly kilik kedoji pu nelitum chinisi kedamtang irui aphrang pen nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee pen border area an survey damlo. Survey dam pen nelitum hadak rong asar pen chenglok mese thekmuchot remuchot amonit atum pen chingki chethansi pining non kevang mate pini a-election abang vote jok un-edet nangji aphan nelitum kachiningri padolo. Laso det pen pini sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong neli Hamren Regional Committee akongchunbang hoi lapen neli risangho atum pen nelitum lapu Langhemphi jasemet pet Langhemphi arting anatthu nelitum chihumri damlo. Lapen result kelong abang lapulo ladak law and order mate administrative atum kelang kachari pu amen pen haladak dothiplo. Laso ajoine ke-ongdung dual voter ID kedo atum abangke atok ano pensi vote pidamlo. Lapen nelitum halatum aphan kekhangdunji pu mate kepare kethan kimumdunji pu kedamji along sitame nelitum aphan khamkhe dokoklo. Lasi ahoklo neli choro parpik itum Karbi Anglong pen kachetoidun jasemet pet Baithalangso LA pen kachetoidun itum a-MLA akai Rupsing Teron alangli sitame rat aphan kachiningri padolo je non ephong abangke Meghalaya anat vote kejokdundedet nangji aphan lapen itum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningridunlo. Amatsi ahoklo masapso ke nangkom asonsi nelitum result theklonglo. Sitame ladak kekompik kalilang, ladak 50% atum ke non ta dual voter ID kedo atum vote pidunlang. Pulotangte lake Meghalaya alongsi vote pidunlo, pulotangte lake Meghalaya citizen lo. De Meghalaya state citizen lo, pulotangte lake kevangji arni ladak Meghalaya vote kepidun an ke lake Meghalaya alongle lo pu abang nangkachijong joi keji. Lapen ke voter ID vote kejokdun pen halatum ration card pen chenglok kaprek kaprek scheme nangkepi pen itum alongle nangkeparlo lake ingtontedetji. Lasi kachiningri thule thotlo. Pining komchetlo kevangji a-election an abangke jokdundedet nangji aphansi nelitum rat aphan ta chiningrilo. Lapen abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kedamtang pen amen nangchesongbomlo dual voter ID kedo atum aphan ingsai nangji pu lapen laso kachesong ke nelitum ingtonte lapen prapjin pen nelitum thedung akachesong dengji. Lapen ke last kejutsi kachiningri kangtung labang abangke lapu helo Karbi Anglong Autonomous Council atum non amat jongsi amek prangpre adui ahoi cheraikomdunde, adui ahoi arat aphan mathathe pulotangte adui ahoi arat aphan mo arnisi kekhangdun un-eji angring dokokji. Lasi alanglitum aphan rapdunlonang, alanglitum aphan ingkhondunlonang. Lapen ahoklo ingdeng isi abangke choro ingtung je Karbi Anglong Autonomous Council pen komantu ne sitame Meghalaya anat kedo Karbi pen chenglok kaprek kaprek ajati atum aphan Karbi Anglong vote nangjokdunji, Assam vote nangjokdunji pu alanglitum pupe lapen non sitame Meghalaya si vote jokdun nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council pen kachiningri dam mate kedam abang ilitum thangnat khamkhedun athai ave lapen chorodunlo. Sitame ilitum adui ahoi along kedo jitu Karbi Anglong lapen Assam along nangdodunkok pen Meghalaya anat vote kepilun lemdet atum aphan kopi akaronsi laso a-issue nangdokok ma, kopi akaronsi alangtum Assam along dokok le Meghalaya vote pidunver ma, halaso abang alangtum pen interaction dosi alangtum akemang chinisi vote kepapidundetji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame step deng nangji pusi itum Karbi Lo Charli Asong ahin pen